no kuvuga rero yuko ndakuramutse bwa mbere ndakwifuriza ibihe byiza mugenzi, nizere ko umeze neza, nanje ndaho ndakomeye meze neza. So aha no kuvuga ku bijanye na kijyo ubona mpora ncisha ko rimwe rimwe ku muntu yifuza gutunga coin za P zitwa P cyane P coin bivuye muri blockchain yi company yitwa P network. Ukuvuga ngo arasabwa kugurura application yitwa P akiyandikisha agashiramwo email, amazina yiwe, nimero ya telefone, hanyuma akazogira igihe bakazomusaba karanga muntu, akazomusaba isura yiwe, bakagira ico bita KYC, ukuvuga ngo know your customer. Maze gukora iyo KYC rero ubumenyekanye nk'umufatanya bikorwa muri iyo company. Donc kuvuga itangura hari ico twita mining. Iyo mining rero nugufasha societe kugira ngo igire umuzunguruko canke ico wumva bavuga ngo blockchain, ubufatanije nabo gukora blockchain mu kuyubaka mu muzunguruko wayo canke muri ico kintu wumva ngo chain. Rero ako nakazi ukora bivuze ngo urahembwa. Ico uhembwa ni igiki? Uhembwa amacoin. Ayo macoin ni ibiceri baguha birekivara n'amafaranga. Ubu tuvugana iri kuri 0,17 dollar. Mu Barundi ntayo nakarikiye, ariko uco bikarikira nimbuzi kivunjo c'amadolari. Aho ni mu gihe yatanguye kubaho canke kubakwa mu mwaka w'2019. Ico gihe yatangura kubakwa yari kubusa, agaciro kangana n'ubusa kuko ntiyari bwaje ku masoko. Kandi ico gihe abamayininga bashobora kuronka n'ijana ku munsi, 200, babona umengo ni ibintu by'imicafu, umengo ni ibintu bisanzwe. Ariko discament na tuvugana ubu no kuvuga ngo ugira uronke P ushobora gutwara n'amezi 3 kugira uronke P imwe. So kubwiyo mvo niyo mpamvu mvuga nti ubishoboye afise umwete umayininga rimwe. Ico bita kumayininga ufyonda ko rimwe mu masaha 28 ugaheza ukaronka duce ubusa virigire n'ubusa n'iduharuro inyuma, hanyuma ukazotebwa kwiza P imwe. Igihe utarakora KYC canke verification, ayo mafaranga ntaco ushobora kuyakoza kuko ntabaraja kuri balance iri transferable. Nico gituma rero mvuga nti ushobora kozimayininga kuri gusa uciye muri ubwo buryo mu gihe wihangana cyangwa ufise umwete utibagira, canke ukavuga uti reka nugurure eshangere imwe mu mbuga ngurukana mu mabanki avunja ivy'amafaranga adafadika, ndayugurure hanyuma ndayiverifye nakaranga mu canke passport, nshobore kuja ku isoko nigurire ndazibike. Kuko P n'umushinga wubatswe n'abanyamerika babiri, uwo bita Nicolas Kokalis na Dr. Shang Dio Ofan, w'umushinwa n'umugabo wiwe, ariko bose babesobwe n'igihugu bwa Amerika, ariko umugabo akomoka mu Buhinde. Aho rero uyuziguze kubera iyo project ifise kazoza mu myaka iri imbere, ishobora kuba nko mu maza 2030 kaba yagize agaciro k'ivyo bashaka kuyikoresha, ushobora kuzigura ukagura nk'ijana, uzigura amadolari 17, igihumbi uzigura amadolari 170. Hanyuma iyo uziguze urazibika ukajaho ukihorera. Ariko kubera ko iyo project yifuza ko abo bita aba pioneer canke aba miners bazokorera muri platform indani muco twita dApps canke ecosystem, kuko abo bita aba developers bariko barubaka ama project yatandukanye kuri iyo blockchain ya P network, kugira ngo abantu bazohore bakoresha P. Abazokoresha P ni bande? Nabaziguze n'abapioneer bakoze verification ariyo ya KYC nakubwira know your customer. Bazoyikoresha iki? P yateguriwe canke yubakiwe kuzokora nk'ifaranga ry'isi rizokora mu byo kugura no kugurisha ibintu kuva ku rushinge gushika ku mazu gushika ku modokari. Iyo niyo plan, niyo civugo canke niyo target, niyo ntumbero, niyo goals ya P coin. Ibyo rero kubishikako hari amasezerano bagenda basinyiranira n'amakampani akora imiduga, ayubaka, adandaza za Alibaba,
za Amazon n'izindi nyinshi zigeze zitandukanye zikora iby'ubudandaji kwisi z'ubwoko bwose zigeze zitandukanye. Ivyo rero kubishikako bisaba umwanya, bisaba igihe, bisaba patience, bisaba kwihangana no kurindira. So bivuga yuko nko mu kugira mu mwaka wa 2030 iyo coin ishobora kuba yashitse ku target yayo, aho utihanganye ntacazohanoba, ariko uwihanganye azoba yaguza akazibika azoshobora gushika mu isezerano canke ku ntsinzi. Jewe ico n'igihe mvuze gishobora no kunarenga canke kigashobora no kudashika, gishobora kudashika kuko nk'ubu hari amanama menshi agiye atandukanye. Nk'ubu hari inama igiye guzokorerwa aho bita Miami muri Amerika, izokorwa n'abagwizatunga batandukanye mu bya blockchain technology na bya AI. Aha abakoze umushinga canke project ya P network bazoba bari neza na neza muri ico gisagara ca Miami, aho bazohabwa isaha, umwe akazohabwa iminota 30 itariki 6 z'ukwa gatanu, uwundi iminota 30 tariki 7 z'ukwezi kwa gatanu. Ivyo bashingiraho n'ibyo bazosobanura ni ibijanye n'ubuhinga bwo gukorana na AI muri blockchain ya P network, mu buryo ibintu byose bizokorwa bigakontrolwa na AI ifatanije n'ubuhinga bwa blockchain yabo. Ndavuga ibi bya RPC na smart contract ziriko zirubakwa, ziriko ziranakoregwa igeragezwa muri blockchain ya Pi network, cyo twita testnet. So ivyo bikamara kurangira, naho hano niko navuga ngo bishobora no kudashika muri 2030 canke bikaharenga. Ico tuzi nuko twebwe twakurikiye abahinga abo bivuga ko n'igihe ikoini ruvyara w'izindi coin yakogwa igakorerwa ubushakashatsi ku ishure bita Stanford University yo muri Amerika, ko mu boba bayikoreye ubushakashatsi n'uwo mufondatere wa P network wo bita Nicholas Kokaris, nawe ashobora kuba yarabayemwo, kuko itsinda ry'abakoze Bitcoin ruvyara w'izindi cryptomone ku isi ntabwo yigeze yivuga, ahubwo biyise itsinda ryitwa ngo ni Satoshi Nakamoto. Bikavugwa rero yuko uwo Satoshi Nakamoto ari umugwi w'abantu bashobora kuba barimwo nyene iyi Pi coin. Akaba rero yaciye avuga ngo ngomba nzobakorera irindi faranga rizokora ku isi imyaka n'imyaka, rizokora mu byo kugura no kugurisha ibintu nk'uko ayandi mafaranga ku isi akogwa canke akora. So ni kubw'ivyo rero nariko ndakubwira ngo umuntu ashobora gukurikira project agafata igihe, ariko ivyo nubwo bivugwa uko, ivy'igiciro ntavyo nja kuvuga bashingiraho mu kuvuga ivyo bita GCV, ariko niyo yubakiyeho. Iyo GCV wumva ni igiciro ntokwirwa ndavuga hano, ariko benshi barakunda kucita ngo ni 314,559, no ngo 314,159 by'amadolari y'abanyamerika. Abandi bakavuga ngo ishobora no kunarenga, ariko kubera ko yagiye ku masoko atandukanye, ico twita exchanges zivunje by'amakriptomone ku isi, yoyo yasabwe gukora ico bita KYB, know your business. Aya amaze gukora KYB, iyo verification yabo yaremerewe, arahabwa uburenganzira bwo kulistinga P canke P coin kuri izo platform zabo. Bivuze ngo uno munsi nubwo ico giciro kitaragegwa ko, kubera P coin yamaze kugurura impome ikavuga ngo reka zije ku isoko ku mpamvu zo kubaka ayandi ma application canke ayandi ma dApps ari kuri blockchain ya P network canke kuri blockchain ya P, bavuze ngo reka turekure kugira ngo abashaka kubaka canke aba developers batamayininze P bashobore kuronka uburenganzira bwo kuronka P bakoresha mu kubaka izo platform bubakira kuri blockchain ya Pi network. Kuri ayo masoko rero ndakubariye yamaze kulistinga canke yamaze gushira ku masoko iyo P ziriko, niho nakubwira ngo ushobora kuyigura mu gihe ubona ko umayininze uzoronka nk'icumi haciye nk'umwaka wose,
canke nk'amezi 6. ariko mu gihe uno munsi 10 zonyene ushobora kuzigura idolari 1.7, uguze 100 ukazigura amadolari 17, uguze 1000 ukazigura amadolari 170, hanyuma ukazibika nk'uko byabaye kuri Bitcoin. Nariko ndavuga ko umufondatere wa Bitcoin atamenyekanye, ahubwo bise itsinda rya Satoshi Nakamoto. Igihe yavukiye ku busa n'ibice ubusa 12 hari mu mwaka w'ibihumbi 2009, aho itashikana n'amafaranga 100 y'amarundi. Ariko uno munsi tuvugana ikabiri ku mafaranga ibihumbi 76 by'amadolari, bivuze ngo ni hafi miliyaridi zirenga amajana 4, nukuvuga ngo ni miliyoni zirenga amajana 450 by'amafaranga y'amarundi. Aha ico gihe Bitcoin ivuka, nta wari kwemera ko Bitcoin izoshobora kugera ku bihumbi 79. nta n'uwarazi ko izoshobora kugera ku bihumbi 10, ariko urumva ko yaharenze, igeze hafi ku bihumbi 100 ariho irikirababa. Mbere mu mezi aheze ikaba yaranahageze, iranaharenga isha ku bihumbi 102, 103 irakorayo, hanyuma iragaruka kuko iri muri coin twita ziri volatile atari stable coin, nukuvuga ngo iraduga cyane ikamanuka. Iyi pi rero uwayikoze nk'ifaranga rizokora muri business, ishobora kuzoba mwigura nigurisha riri stable kuri ca giciro navuga hejuru. Ariko uyu mwanya tutarahagera, umuntu bivuze ngo ashobora kuzigura akazibika, uzifise yazimayininze ntashobora kurara ubusa. Ndakwibutse ko igihe ija ku isoko tariki 20 z'ukwezi kwa kabiri, igihe ija ku isoko muri 2025 mu kwezi kwa kabiri, igihe yemerera kuja ku masoko yarashoboye gukora ku madolari 3. Bivuze ngo umuntu yarafise payi 1000 yamayininze yashoboye kuronka amadolari 3000. Aho no kuvuga zari miliyoni zishika hafi 20 z'amafaranga y'amarundi, mu gihe uwazimayininze atakindi kintu yakoresheje atari telefone yiwe n'amamega vyonyene gusa. Bivuze ngo uno munsi ushobora kuzugura 1000, ukagura 2000, ukagura 100, mu myaka 5, imyaka 3 ukazoba ufise agaciro k'amafaranga ntovuga hano, kubera byo hava bihamura benshi bakibaza ngo ivyo n'amadayimoni. Reka ndagushimire wowe nkurikiranye, ndagukengurukire kandi nawe wipfuje kubimenya ukumviriza no audio cyane ukumviriza ubu butumwa kuri Picoin, kuwifuza kuyitangura. Imiryango iracuguruye, ariko mu minsi tutazi iri imbere ishobora guhagarara. Kubera iki? Uko yatanguye abapayoniya bayitanga mu mwaka wa 2019, baribuka neza ko washobora kumayina ukaronka na 50, 100 ku munsi. Ariko uko imyaka yagiye ihera, uko blockchain yaguka niko zagiye zigabanuka. Bivuze ngo hazogira igihe kugira mining pi imwe bigutwara n'umwaka, imyaka 2. Abafise ubuhinga canke abakora ubushakashatsi, mugende mukora ubushakashatsi murabe aba mining Bitcoin bakoresha ubuhinga buhanitse, bakoresheje bita node. Iyo node kugira ngo ushobore kuyestara bigutwara amamiliyoni menshi. Bivuze ngo na Pi network ejo canke hirya yejo ishobora gushira ku imiryango, ugasanga kugira ngo ushobore kugura application ya Pi mining ube mu twita aba node runners, ushobora kuba wotanga amafaranga menshi kugira ngo ushobore gukorerwa iyo installation. Mu gihe uno munsi ushobora gukora niyo Pi network ukakoresha mining kuri telefone, cyangwa ufise computer ukaba mu node runners. Mu gihe ufise Pi nkeya ushobora kugurura node ukaba mu node runner ukoresheje amapi make y'amafaranga nk'ubusa. Mu myaka iri imbere cyangwa mu minsi iza tutazi, bishobora kuzoba byo gutwara ikiguzi udashobora kuba wohamvya wewe uri umukene cyane ufise uburyo ubayabaye. Ndabashimire cyane rero ukuba mwashoboye kunkurikirana.
ahazoza hejo hategurwa uno munsi, kandi uko buca uko bwira niko Imana izana amahirwe imbere yawe kugira ngo uhitemwo neza, canke uvuge ngo ibi si ivyanje ukarengana amahirwe Imana yagucishije imbere. Abumvise amakuru ya Bitcoin muri 2009 bakazitunga mu nyuma bakazipfisha ubusha, bakazigura amapiza, abandi bakazigura utuntu twaciyaho, uno munsi bahakwa kuba abasazi bo mu mitwe. Nico gituma bamwe mu bari muri no project bamenye uko Bitcoin yacitse abantu benshi, uno munsi atabushobozi buronka bwo kugura igice kimwe ca Bitcoin. Babonye ino project bavuze ngo amahirwe ntiyongera kudusiga ubwa kabiri. Reka nkwifurize ibihe byiza, ukaba ufise umukunzi ukunda umusangize ino audio canke buno butumwa, umuhe link. Nimba washoboye kugurura konte nawe umwereke ingene yugurura konte, umuhe link yawe, ntumuhe yanje, ariko wowe washatse kwiyandikisha link ndayishira muri description y'ino video, hanyuma uraza gushobora kugenda uyikurikirane. Mwarahezagiwe, my God bless you again. Ntugende udakoze kuri kano kantu kagakumu kavuga ngo like, ushireko like, ushireho commentaire. Nimba ari ryambere wumvise Pi Network canke Pi Coin, niki wumvise gishasha, niki wumva wokora hagati yo kugurura application ku buntu kamayininga canke kuja ku isoko ukazigura? Niyihe ntambamyi wasanze wohura nayo? Thank you.